Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Hala, sige. Miyerkules Santo na ngunyan. Alalay na po kita. Fetsa 16 kan bulan ni Abril 2025. Sa mo'y agiraray na pagpaabot ni pangungumusta pataratara sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang paglaom ipagpagirumdum na sa paghampang niya to kan gabos na klasing kasiributan sa bilog na kaaldawon. Ang mahal na amang Diyos dapat ipigpaenot niya to iyan sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention niya to ang OJT niya to dati tapos sa sinda Chief Tech Ramirano birthday ngunyan. Happy birthday kay John April Ostero. Extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano. Tabi John April Ostero, happy birthday tabi sa imo. Hali yan sa pag-iriba mo digdi sa DCGB. Tabi. Many returns of the day, tabi. Jan April. And sa gabos na mga nagkukumplean yung ngunyan, ang samuy ang pagbati, hali po digdi sa DCGB. Enjoy your day. And the best of blessings para po sa Indo. Magiging katabang ta dyan ang pagbutwa pa kan informasyon sa palibot. Katuwang ta dyan ang Mega Force Patrol si Pading Jimmy, kumpadring Al, Pading Jomar Bien, si Angel Mustaza, si Joshua Bino, Karen Nicole Ala, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay. Yaon man si Tata Adrian kang 97.1, the Chief Tech kan OKFM. Yugun mong suportaan sa tingog kan banwaan duang Chief Tech yaon. AM Buda FM. Mantang sa newsroom padagos ang laban
di sumusuko News Director Mardela and si Jen Matthew Balyaran. Yaon man si Madam Shia Leron. Kasabay maninda sa social media platforms, hinda pa po ang nag-iriba-iba, Jimos Barrios. Yan pong nagkakabara sa nindong news na social media portal mitabi. Sinda nagigiribokaan. Sa IT, broadcast mi mantabi worldwide netwide. Nombres te gustará porque es la bomba. Jerome Nico Martinez. Hale digdi sa Pilipinas, sa Legazpi City, Philippines, sa Broadcast Complex, kan PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB AM, asing 97.1 OKFM. Ako po, si Pio Fernandez. Good morning from the Philippines. And all the best blessings tabi. Ngunyan aldaw para sa satuya naman. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Miyerkules Santo na tabi, ngunyan na aldaw, iyon na bagang niya, tinaramo na ang paoro-otro ka na. Miyerkules Santo kaya medyo uro alalay na sa natabi kita ta sa satuya man na pag-obserbar asin ining pag sabay sa Christian Dome sa satuyang pagtubod na sa bilog na kinaban ining Catholic hierarchy manungod ini sa pagkomemorar niya to kan Semana Santa. Normal pa ang kunyan ta yung time slots tabi igwalang taod-taod na 10:30 hanggang alas 11 si Monsignor Crispin Bernarte Jr. ang makakasabay nindo that's 10:30 to 11 a.m. ngunyan pong Miyerkules. Pagkatapos ka normal broadcasts na naman sundo 2 p.m. tapag 2 p.m. to 3 p.m. yaon na dyan tabi so kasaysayan ni San Juan. Madadangog na naman nindo yan tabi. Kasaysayan sa buhay ni San Juan. Diyan na hapon yan, 2 to 3 p.m. Then, pagkatapos kaan, back to normal broadcast. Pag alas 8, diyan na banggi, sagko dalas 10, live po yung Chrism Mass, hali dyan sa Albay Cathedral. Both sa AM band, sa radio, buda sa Facebook Live, kan DCGB. So iyan ang nakaparada ngunyan tabi na programa, sistema kan sa tuyang programming. Then this will be our last broadcast for this week. At least salado kan tingog kan Banwaan and taod-taod naman sa Bicol Target buda itong Subareta na alas 5. Sa aga Huwebes Santo dominado na po yan tabi kan kunyan kan ining mga programa ngani. Sa aga 8 a.m. to 10 a.m. yun na yan po so Chrism Mass. Sa aga tatabunding Chief Tekramir Cathedral. Normal lang so dalagan pa kang programa sign on sa agang Huwebes hanggang 8 a.m. Then 8 a.m. hanggang 10 a.m. Makuan pa nga ni halawig pa yan tabi more or less approximation lang yan yung Chrism Mass sa Albay Cathedral. Sa radyo and sa FB kan DCGB madadangog nindo yan. Then 10:30 hanggang 12 noon yaon dyan si Reverendo Padre Efrem Momoy Borromeo pati po si News Director Mardila magkatandem sindaman tabi yan
sa aga na yan, Webes, dyan sa arog kaya na time slot tabi ha, na sa tuyang unambitan. Webes iyan. Then, pag alas 12 nin udtuson do alauna, landas ng buhay. Alauna sundo alas 2 nin hapon, kasaysayan sa buhay ni San Pedro. 2 p.m. to 2:30, landas ng buhay, episode 1. Then inian medyo hurahalawig na madadangog din do. Ini pong alas 2:30, sundo alas 4 nin hapon sa Webes. Ini po so si Isay ka Hesu Kristo. 2:30 to 4 p.m. yan sa aga. Then 4 p.m. to 5 p.m. reflection naman with Father Noe de los Santos. Then Iguazu Last Supper Misa 5 to 6:30 p.m. An huhugutan niya to kan Misa, Santa Misa, Santo Cristo Quasay Paris. Live po yan sa radyo, buda sa FB. Then ma-sign off kami 6:30 p.m. na Huwebes hanggang 8 p.m. Sign off na yan. Ma-sign on naman Good Friday 5 to 7:30 a.m. Regular schedule po yan hanggang 7:30 a.m. Ano? Kaya sa Huwebes alas 8 Chief Tech Ramir, sign off na kita. Huwebes na alas 8 ning Banggi. Yan. Mabulta Good Friday 5 a.m. to 7:30 a.m. Ano? Yusa on digdi 6:30 p.m. to 8 p.m. then sign off na. Yusa nakabugtak sa satuyang kunyan na schedule. Then pag Biyernes Santo, igwa pa po nin 5 a.m. na so regular programming hanggang 7:30 a.m. Then 7:30 hanggang alas 8 reflections with Father Boots Bombaze. Dan igwang sarunudan pa yan, may reflections pa 8 to 9 a.m. Father Austin, tama ba? Father Austin. Then 9 to 10:30 a.m. Landas ng Buhay. Tulong episodes yan tabi. Landas ng Buhay. Ini na po, so 10:30 naman to 12 noon, Kalbaryo ni Jesus. Pagkatapos, alas 12 nin udto, sundo alas 3 nin hapon. 7 palabras. Diyan po huguton ang samuyang broadcast hali sa St. Raphael Church. Live yan sa radyo as in sa Facebook. Ano? More or less yan tabi ano then may Paschal Vigil alas 7 nin Banggi sa Santo Cristo Quasay Parish diyan sa Dapdap. More or less yan po ang rundown kan programming ngunya na Semana Santa 2025 digdi po sa DCGB AM ha. Yo, sige tabi, dire-diretso pa kita, may mga informasyon pa kitang mabuto dyan sa luwas, buda mga temas na pwede niya itong pag-uri-istoryahan digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. Makakasabay ta dyan siyempre ang Mega Force Patrol. In fact, nakalinya din na ang sa tuyang chief reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita. Isihon ta daw ang dagdag na informasyon dyan ni kumpadreng Jimmy sa iyang area of responsibility. Dali lang kumpadreng Jim, ta inaayos ko itong setup digdi. Tanganing makabulta na kita duman sa original na screen. Eto na. May istorya ang samuyang chief reporter si Pading Jimmy Nasalita. DZGB On the Spot Report. Sa oras na alas 9:23. Chief Jimmy, kumpadre, good morning. Hello. Maray
Maray na aga tabi pa di, maray na aga sa mga parantabay. Kinumusta ngo niya na pagkaaldaw ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District kan mga paratinda. Aldaw nin saod ngo niyan kaya digdi sa banuan kan ginubatan. Kung sa inaros pantulong merkado publiko ini, na sayang pinasyaran kung sa pag-aldaw nin saod, iyo an last activity niya, mo niya na Miyerkules Santo. Talagang mainit ang pag-apresyar kan mga tao kay Congressman Fernando Didi Cabredo, siring na kan mga pagbisita man niya sa ibang saudan, then maski puro papano, na natural saudan, na namimit niya ang mga gikan sa barangay na nagsasaraod man, nakakahuron ka na sabing Congressman tabi pa di. Pagkatapos kay na ipahingalo naman, si Congressman Fernando Didi Cabredo partikan pagnilay-nilay pagpamibi ngonya na Semana Santa. Tal kumusta maging sa ibang kandidato, yun man ang gigibo natural, Holy Week puro pahingalo man, then pati sa mga soundtrack sa kuha na na naka-sign off na na dahil na nin mga pagpatanog asin pagre-relibo tabi pa din. Oho. So, yan ang ultimong aktibidad, at least ngunyan na Holy Week. Nagbisita sa mga saudan sa Ginubatan. Ano? Ginubatan si So, Congressman hinot Didi. gari duman siya sa Pulangi, then sunat timing niya to sa Uwas, and doon niya napagaraman niya to sa Ginubatan. Roger, that's good enough at least masika ito baga yan si Congressman Didi. So primero niyang paglutsada kumpadring Jimmy Chief day pa siya kaito Congressman ma-file pa sana antara mo niya kaan ngaya piyo ang sa kuya nga talagang mantra kumbaga sistema is yaon ngaya ako sa barangay sa susyudad ta yaon ngayaan wisdom kung anong dapat nagibuhon niya mong mga leyes asin kung anong dapat na aktibaran kan gobyerno. Correct. Kaya yaong siya sa saudan, mga saudan mo niya na Semana Santa, last dyan sa Ginubatan, ano? Opo. Okay. Sa natural yaon dyan so hali sa mga upland barangays, mga nasa barangay nagsasaraod na at least nakakahuro niya, nakakaabrasa, dahil na siya mapasiring paduman sa barangay, kaya gabos na espersos, gigibo niya na makahuron sa mga taga-barangay. Yaon ang convergence, ang saudan. Correct. Yaon dyan ang convergence kan mga tao. So that's good. Yan maray na kumbaga pangarugan. Correct. And ini si Congressman Didi, bako sa kunano pa man, eleksyon o bako, yaon siya sa kalye. Correct. Yaon siya sa mga Yan barangay. sa kabubuldan, sa barangay, lalo na ining sa mga problema sa mga karning urig, natural, maski puro paano, may sa site yan sa iyakan, para kinda dyan, mga sabulod, nga, ubus na nga kami, bay barakal nga, riralaw kan mga fakturador, maski puro paano, makakantos yan sa congressman, na yung mga makapag-isip siya kay mga lakdang leyes, once na siya ikabalik, yaong giraray sa posisyon. Yan, that's good. Very good, kumpadring Jimmy. Now, igilid ta muna yan. Before I let you go, tabi, Chief, kumpadre, kasuhapon baga sa baretang alas 5, tama ito su report mo duman, iyan nakamugtakan kan Morera. Diyos ko pa din. Yan, tama. Isi mo, ang nakakahurong ta dyan ang mga motoristas, may problema talaga, Chief Jimmy, gayon. Inda ko ba paano nini kang DPWH? Tayan bagang patukad na dyan kang Morera, dyan sa may yung Bio College of Agriculture dyan, padi pataas. Oo. Bagang dakula yan, 2 lanes sana. Now, kung hali kang Legazpi, matukad ka dyan, 2 lanes yan na numero 1 nung deklasing tinampo talaga. Pakatukad mo, yun na ito sumahiwas na 4 lanes na. Ngunyan, ang sabi nila, papaanon daw kan DPWH, buda kang kontraktor kayan ang diskarte, ta 2 lanes sa nabagaan, kaito baga kan bago nagpun yan na rehabilitasyon, nagmeriting kaan sa Congressman Didi, buda sa Mayor Nando, na kung mapupwede, ang pinaka-outermost lane, both left and right, dahil nga na paghiroon tanganing diretso sa trafiko. So tahaw nga unaan gibuhon. Now, gari ba ko da applicable dyan, kumpadring Jimmy dyan sa Pamurera, tasadit ang tinampo.
So paano iyan? Araw ka niyang diskarte pa di ba? Baliktad. Baliktad. Ang sistema, Oho. so duman sa ligaw, agatin dira ko kan meeting kayan. Oho. Tanganing dae magkaigwanin na problema sa traffic. Inuto na ngo na So magilid. ibong nagilid. Pag tuminagas na ito, saka na tumahaw. Yan, oho, okay. O digdi sa Morera, iyo ang suggestion i-widening na magibong na side. Yun. Okay. Now, ining sa Morera Bagatabi, diyan sa itaas na porsyon na ano kung nakatukad ka na hali sa ligas. Iyo, wala daw. Mahiwas na iyan. Ano? Gusto kong sabihin, kung nagdadalagan ka na dyan, nakatukad ka na duman, yun gusto kong sabihin, pag nakasakat ka na duman, iyon na ito sumahiwas na sa tinampo. Correct. Kaya lang itong sumurera mismo pa di, ang mag-inibong, daining kwampa, daining side pabagatabi na Wala. konkreto. Iyan ang pag-iisip kung papaanohon iyan da. Yan ang gusto tang sabihin na. Pag nakatukad ka na duman, saka na sumahiwas. Pero sumurera, sa dita daining kunyan, daining left and right na shoulder, kumpadring Jimmy Chief Tabi. Oh, iyan. Sinda nakakaisip. Pwede ba kung aram na susugpunan duman sa taas na nahiwas kang tinampo, Oho. itipa ko na. Kung Itipa ko na sa halimbawa, gilid. gudan na mo na sumakinibong na kunya na parte kan tinampo, iyon na nga nito so inuto na gibuhon ano kumpadre. Correct. Ta pakatukad mo dubaga duman, hali ka digdi sa baba sa may Mahiwas kuray, na duman. mahiwas na. Ito ng porsyon gudan na sa pagirilid. Na, tipa ko na sa bulod, tipa ko na sa ibong managilid. Oo. Pagkatapos, natural, may maski sa motor, makakaliklik na duman. Kaso Oo. ko na paagihan na kan so pangdasok ninda, Mhm. Inda ko na Paano yan? Jesus ko pa din ay ka nag-aagi man digdi ko nagbundadara ka kipag pangtugon Oo. duman sa kot. Ay Diyos ko. Oo. Nya. Tapos na oras? Gabos na oras kaya siguro baka makahuron ta yan so DP sa third kung paanong diskarte ta. Iyo man agad yan napigsasabi mong question na inuto na nga na so mag-inibong tipako na inabulod taday bagayan ning akwan yan tinampo sa pinakagili daing tinampo. Anigwa dyan kumpadring Jimmy Tabi Chief. Line canal. Yan. Yan, may line canal dyan. Kung paano ng diskarte. Sa dityan na tinampo, dahil nga agihan so mga behikulo, once na tukion na yun na tinampong yan. So, itong kuhan gibuhon nga na gayon. Ang marot pang parte pa di. Kasi siyempre, mas mga magagabato na truck. Minsan na abiriya pa. Naguguong pa dyan sa Naguguon pa. alanganin. Lalo nang traffic. Kilometro ang distansya na. Iyo. Napagalato na igwanin mag-irinit ang payo, igwa pa nin nakatabaga nag-report na si Sir Rick Mendoza bagan may magaburungagan ako nagaburulunutan na dumangkuta na tukawan. Iyo. Ngunyan, baka iyon ang diskarte na gibuhon lamang. Tama itong pinagasabi mo tabi Chief Jimmy kumpadre na inuton so tugudan na ito suhiwa Yan. kan tinapo hali duman sa taas mag-inibong. Then patagasuna itong line canal kung anong diskarte ninda engineerically itong line canal mag-inibong patagasuna meantime dahil na paghiron na main highway pag matagas na duma na ang paagi sa mag-inibong na ito. Correct. Sa iling ko yan, ang epektibo. Oo, inda ko sana. Maaraman tayo sa DP3 ano mga noarin. Makulog ang buot talaga kan mga motorista. Sa apig agihan mo, apig tutuki. So, dahil man masyadong problema nga una. Insultuhan na nga ni baga sa DPWS, tinarano man na digdig mga... Ngunyan, pakababa baga dyan sa may anito, so Marcon Enterprises, trangkilohon pa man yan. So, ang pigin sister kan tao, ining sumurera talaga mo. Correct talaga. Sige ta, iisihon tayo niyan sa DP3 kung ano mananggad. Inuton sa Bako pa ni, bako third, wala man papildig din third district. Region Focus region ini. Region, ta main kon yan, main highway kay Madam Lucina Castañeda. Kung ano ang kuang kaayan mananggad. Ta importante ani, dai na patining ibang agihan, solamente Morera. Wala ibang agihan. Kaya lalo ngunyan, grabe ang balikbayan. Dagulo ng mga brave heroes. Paano tayan? Matindi yan, this coming, ini hanggang Yo, Biyernes Santo Maluya yan. Pero Sabado hanggang minsan, grabe. itong pagkabuhay, matindi yan dyan. Sinasabi ko sa iyo.
Kita nga ni pa din, nakamotor siya na. Oho. Grabe, natutuong pa sa lugar na ito. Para ka man malusot-lusotan, takali. Iyo nga niyan. Afuera, kung maisipan na sanang mag-shortcut niya, pero sa shortcut, ikaw, magi kang tabaho, Rayo. lusot ka duman sa... Rayon pa din. Ay, Tapos naku. pag man familiar duman sa lugar, dahil man maagi. Day maagi duman na ito sa pasiring sulusot na baga duman sa may Jollibee kan Ligaw. Dahil ito makukuha kan mga baguhan. Tapos dahil malaog duman, kung sa'yo nasinda mga kaluwas duman. Iyan ang Yan, kuwan. tabi. Sige. Yan tabi pa din. Sa ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadre Jimmy sa istorya halin sa luwas. DZGB On the Spot Report. Iyan. Apudan ko, bakong babalo ko, apudan ta si Madam Lucy. Tibad labang ma-clear ta yan, pwede pangunya na Miyerkules Santo. Mantang nagko-commercial kita, Chief Tech Ramir. Oras, Pilipinas, it's 9:34. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yeah, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ano na nga ni numero kan ako Bicol Party List? 131 baga. Yan ang numero sa baluta. Kan ako Bicol Party List 131. Ay iyo palan. 131 ang numero sa balota kan ako Bicol Party List. Rumduman mo numero 131. Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada solusyon sa problema sa traffic at basura. May makaskas na desisyon. Pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medikal sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor Awin Baldo makusog pa sa iyang esposa. Lalbaldo malalaoman sa bunwa ang daraga. Kay Lalbaldo na. Kay Lalbaldo kita papakusugon at arangkada. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer. Tara na, sumama na. San Miguel Beer, buksan na. Taste the summer, sama na. San Miguel Beer, buksan na. Tara-ra-ta-ta. Taste of summer, tara na. Drink responsibly. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Ligaspeño si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Agawon ko unat Chief Tech Ramira sa tuyang minutos para sa hanap buhay ta mantang nakakonektar kita kuhaon tan pagkakataon ibalik ko na lang sa imo diyan si Ma'am Lucy Castañeda ang tagapagtaram kan DPWH Bicol. Nasa linya si Ma'am Lucy manunguduman sa concern diyan sa nagakaperang portion kan total rehab kan stretch kan 3rd district Maharlika Highway. Ma'am Lucy, good morning. Salamat sa oras. Si Pio po ini kard DCGB. Good morning, Tabi. Sir Pio, good morning po sa Gabos na listeners po. Diyan po sa DCGB. Good morning po sa Gabos. Opo. May concern lang Tabi talaga. It's a pressing issue, Ma'am Lucy, kaya napaapod na kami sa imo. Ini po bagang total rehab kang Maharlika Highway 3rd Engineering District. Tama pong pagkasabot mi na ang region ang namamahala kayan over? Yes po, Tabi Sir Pio. Regional office po yan na project po. Dahil po na, basta po, ang instruction po kay kan central office, gabos po na along the Maharlika Highway will be implemented po by regional offices. Okay, so that's clear, Region 5. Opo. Now, okay na baga, igwanin na nagkatarapos ng porsyon, igwaning ongoing, but the pressing concern is ining sa patukad and pababa baga sa Murera, sa Ginubatan. Opo. Diyan talaga so grabing lubak-lubak, alanganin, and sige pa ang deteriorar kan tinampo. Then kung halik ka sa Legazpi o digdi sa main Ginubatan, matukad ka na, grabe ang traffic dyan. Mga heavy mga darakula pang bihikulo na kunyan, nagkakararautan, lalong na-aggravate ang sitwasyon. Ang traffic, it will consume halos 1 hour to 1 hour and a half o 2 hours ang traffic. Opo. Ang problema, nahihiling kan sa ito yung mga motoristas, pagkatukad mo na duman, going direction sa 3rd district, so ito na bang pababa na sa lower binugsakan, iyo so pinag-i-enot, Tabi.
Now, ini so pinaka-concern da ining so sa Morera. And nata yan tada ipinaghiro, madam. And sarong concern pa, sadit ang dalan na iyan, tapakatukad mo baga, hali ka digdi sa ginubatan, mahiwas o tinampo duman sa taas. Ining Morera, sadit. Makiidokar daw tabi ang tao, tanganing masabutan mananggad. And kuno arin iyan pupunan na trabaho, go ahead po. Bali, Sir Pio, yan sa enot po muna nag-agad po kami ng pasensya po, dakulang pasensya po sa mga motorista and then sa mga sa riding public. Ang plano po kaya po kan DPWH is ayusun po muna, so ito pong pinaka-pavement po before po kami iwawidan tabi yan, Sir Pio, para po magamit po so talagang so lane mo na digdi so pinaka-pavement before matouch po sa widening po, sa mawiden po ang area. Ayun. So, kung daig po, opo. Kung isarabay-sabay po, di po yata dyan kinako ang masarani pong rerouting, so yan po na lang po ang gigibuhon po. Inutungo na po na mawiden po so area dyan. Oho. So, nagkakapira itong impormasyon tabi sa statement mo, Ma'am Lucy, maintindihan ta talagang iwa-widening ta sadit yan, iwa-widening, ipapareho ang kadakulaan dumana sa tinampo baga sa itaas tabi pakatukad. Yes, tabi, Sir Pio, opo. In fact, tabi, yaon nga ni po dyan, tayo pinaka-concern mi po ungon yan, yaon po dyan kasuba gusto sa muyang chief maintenance engineer para po hilingon po sa situation po dyan. Kanina po, kan nag-ururun kami, yaon po siya dyan sa area. Ay, magayon na pareta. Opo. Pinag-assess talaga sa sitwasyon. Opo. Okay. Now, iyan baga na patukad naan ang direksyon mo pasiring sa 3rd District, Morera area, ang mag-inibong na gilid, gari line canal, ito so asikasuon mo na, sisiminton mo na ito, iwawidening mo na. Siguro tabi, Sir Pio, talagang ang gigibuhon po talaga para po baga safe man sa riding public, ipapararehas po suwid po kan sa tuyang road po. Yes. Kaya iwawidan po siya tabi, Sir Pio. Wala to ipapareho na sa kudakudaan duman sa kaitaasan na itong tinampo. Iyo po, opo. Okay. Now, question, nuarin iyan po ng tabi, Ma'am Lucy, nag-expect so tao, dyan so pinaka-grabbing lubak, nag-expect so tao na iso inuton, nuarin mapun kan widening mo na. Sunod na tabi yan, Sir Pio, right after mo niya na nasa peak season kita, ang may instruction din po kaya sa central office na i-stop mo na niya na Holy Week po, tandakul po baga ang travelers itong work activities para po matawan yung priority po itong mag-aragi. Pero i-maintain po, nagagadim po kami ng asistensya sa pulis para po man po ang flow ng traffic. So, ang alam ko tabi, Sir Pio, isusunod na po siya. Okay. Yan po sa pagwidan po kayan. Ay, may panibagong informasyon na nakapalaman sa statement mo, Ma'am Lucy. May sinabi kang pundungo ng trabaho mo niyan? Opo, duman po sa mga work along National Road po. Para po talagang di po makaulang sa traffic ko po. Taigwa po baga kaming equipment po, baga minsan nakakaulang po dyan sa sa traveling public. So, igigirelid po muna siya. Yan po ang instruction sa Samuyang Central Office. So, dai kaming mahihiling na trabaho mo niya na Semana Santa? Opo. Di ganyan pong peak season mo niyan, 17, 18, 19 yata ang Okay. Sagkod, Sabado, Domingo. Opo. Then, after Holy Week, resume ang trabaho? Ma-resume na naman po ang trabaho. Iyo po. Okay. Now, may pinag-unabitan ka on the other, saro pang impormasyon, na isusunod na iyan na Morera. When would that be? After Holy Week ba, ma'am? Sir, i-apot ko man giraray po, i-coordinate ko po sa sa construction division of Tapi, Sir Pio. Iyo nga. Para po mas po ang information. Iyo, tadyan ang madugo, Ma'am Lucy. Iyo nga ni po, opo. Aloy na po iya talaga yan. Pirmi natitake up po yan sa sa management committee meeting mi po. Nag-feedback din po ako kan mga situational po dyan sa tinampo. Lalo na ngunyan na Holy Week. Iyo nga ni po. Kaya po talagang pigpapamonitor din po yan sa Muya. Kaya po, naglatag na naman po kami kan sa Muya yearly na motorist assistance centers po. Kasarabay po yan sa pag-monitor po kan mga activities po along the road po. Kaitong sa rehabilitasyon, after Morera, yung problema ang traffic, di ito lang ang inconvenience. Ang grabe talaga, ang madugo, ang contentious is ining Morera section.
Morera sir. Yun po, yun na din po, uro na din po kasuhapon and then this morning po. Kaya niya mo po dyan sa Samuyang Regional Maintenance Chief kasubagong aga. Ay, salamat. Fresh information, Ma'am Lucy. Ano, elot Opo, na naman opo. sa DCGB. Very active po kaya nga mo sir. Yeah, very good, Opo. very good. Sana po, makuha na yan. Makongkreto na yung left and right pavement kan Morera. Opo. Right after tabi, Sir Pio, pag-urong makontak po ako sa implementing office po kung na rin po dyan mapupunan and then i-message ko po sa inyo. Sige, tabi. Tiba na kaabot pa sa programa antes mag 10:30. Opo, tabi. Taapunan ko mo yan, opo. O di, saro pa, ining so digdi naman ba kita sa may busay? So approach Busay. naman, so digdi baga sa tulay, sa Opo. busay. So approach na igwa pa ba ganing problema sa right of way, and may cargo baga Opo. kaan, it's not the contractor anymore, it's the DPWH region. Anong development? May nahiling na ako naman na pinagagaraba ng mga harong tabi baga sa approach kan tulay, over? Opo, so iba po na so iba po diyan na dai pa po na nakakahali is pig-undergo na po sa sa expropriation proceedings po para po makadiretso na po kan So iba po okay na yung iba pong project affected persons na bali na settled na. So igwa pa po yata parang tulo ay dai po ako updated masyado. Pero under na po yata sa sa Solicitor General yung case. Ay, di ini mga tugang na pinag-urulayan mi ni Ma'am Lucy, so tulay na diyan sa busay. Sa Busay, iyo po, opo. So approach duman sa Daraga side baga ito ang Opo. problema taigo dumanin mga residensyas na day pa nahahali. So nagkapira, so Opo. mayoriya okay na nabaya na settle na. Opo. Oo, kaya ginaraba na nga ni ito. Igwa pag nagkapira na day pa na bibisay ang huroron. Opo. Ipinaabot na lugod sa Solicitor General. May opo, para po makaproceed na din ang DPWH. Pero igwa din po yatang iba din na na di pa lang nakukumpleto itong papers nila na nagpapatuloy. Nasa ina po talaga. So, takaipuan din po yan para sa claims. Kung nakaabot sa Solicitor General, haloy yan, kaso-kaso pa yan. Yan lang po. Medyo mahaloy-haloy lang po. And i-qualify tang marayan, Clarado, bako na yan nakargo kan kontraktor. Di ba po talaga po sa contractor yung pag-settle kang sa mga project affected persons sa DPWH po yan. Tabali nagre-request din po kami kaiyan sa Samuyang Central Office. Basta po roads along the National Road is pig-agad may po ang pundo po kaiyan sa Central Office po. So dain ng kasalan yan ang kunyan, daing deber dyan, maghalap man sa kontraktor sa development kan ining kunyang kaan pag-asikaso sa DPWH. Iyo po, opo. Ma'am Kaya igwa po baga kaya kami Sir Pio digdig road right of way and legal division. So yan po ang nagmamanage po kaya ng mga problema po sa road right of way po. So the only thing sa contractor kan tulay na is to wait bako nindang Yung implementation po, opo. Yung civil works po. Opo. Ma'am Lucy, salamat sa oras and mahalat kami kang development kung rin itong ginubatan po. Iyo po, tapunan ko po sa implementing office tabi Sir Pio. Thank you so much. Mabuhay tabi. Okay, salamat din tabi Sir Pio sa pigtaw sa DPWS na oras. Thank you so much po. Thank you. Chief Tech Ramir, we will be right back. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Atty. Ayan, ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota.
konseho si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Kami ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kami ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ay ka mahalig, Daraga, Ligaspi, Manito para Purato, Magkasararo, Kitangabos, Marina. Para sa tunay na pagsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, Olga, Malig, Daraga, Ligaspi, Manito para Purato, Magkasararo, Kitangabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Mga Ligaspeños, kainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang atubangon ta, sigor si Shine Perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Salvador na mananaoman ta, sigor si Sunshine Imperial. Kapag sa sektor tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang salita dasin pang salud, para sa gabos na Ligaspeño. Mga Ligaspeños, sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Mga
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinakiurunan kang Philippine Ports Authority o PPA ang mga biyahero na naglalaom na magdarakan sa indang ataman na hayop na di ipaglingawan na magdara ka mga magkakaligong dokumentos. Kasabay kang padagos na pagruso ka mga pasahero sa mga pantalan, lalo na sa mga darakulang pantalan sa bilog na nasyon, nagpagirumdom ang PPA sa mga pasahero na magkoordinar sa pinakaharaning opisina kang Bureau of Animal Industry, National Quarantine Services para makakuaning mga shipping permit. Ang mga nasabing permit ang magiging pasaporte para matagutan na mailaog sa mga pantalan asin mga barko ang mga atama na hayop. Sigun pa sa PPA na makusog ang pagbantay ninda, kaibahan ang quarantine services asin dai pigtatagutan ang mga hayop na makabiyahe kung ini magkakanigong mga dokumentos. Yan ang pangalas 10 ng Baret, hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Bayaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kad mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. We thanks very much talaga kay Ma'am Lucy na Castañeda talagang gigibo man ang gabos na medios na maitao sa tuya ang informasyones. Kaya lang pinagkokontak niya man na involtong engineer dai gading signal maluyan signal diyan sa may na yan area yan sa Ginubatan yan area yan Murera yan takong yaon diyan maluya man agad ang signal tabi so baka sa Monday makontaan follow up ta dai naghagad ning dispensa si Ma'am Lucy ta dai ning iyan talagang stretch na andyan sa may Murera medyo difícil ang signal kan cellphone kan telcos ngunyan tawan ta ito ning rundown ang sabi ni Ma'am Lucy na Castañeda tabi primero talagang itong samuyang pag-uro istorya budas obserbasyon ni Chief Jimmy Pading Jimmy
diyan sa Morera tugma sa plano kang kunyan kan DPWH. Ano po itong plano? Yan bagang Morera, kung hali ka digdi sa sentro kan Gidubatan o sa 2nd District, patukad iyan. Ang tinampo, sadit. Natatanataramtang sadit. Patukad, pag saangat mo duman sa itaas na, ang direksyon mo pa 3rd District, mahiwas na sa tinampo. Iyon na ito sa tinampong nag-complain na duman sa Asian Highway, baga so 4 lanes na. Bako ng 2 lanes. Mahiwas na. Pero ining supatukad nan sa Morera, 2 lanes lang. Apwera kan 2 lanes, iyon ang sobrang first class na tinampo na batak-batak, luho-luho. Taan nangyari kaan, asphalt overlay bagayan. Ang problema kan asphalt overlay, sabi kan mga civil engineers, particular ni Engineer Mer Legaspi, iyan nga papapi yung asphalt overlay. Ang asphalto, iguanin component na oil. Kuan baga yan, ang asphalto baga, iyon ang kumbaga surag pa na produkto nin petrolyo. Yung fossil fuel, yan surag pa kumbaga. Igo ngayon yung component na oil. Now, pag asphalt overlay, ikumpara mo mananggad baga sa konkretong tinampo, smooth ang dalagan kan vehikulo. Ta, pino. Ikumpara mo sa konkreto na may diit na grove, muda guro-gudo. Pino ang dalagan. Nagkapirang patong pati iyan. Bako sa nang sarong lahid. Aram yan kan mga engineer kung pirang patong ang i-asphalto na overlay. Depende sa mix klada gayud kan kunyan kan tinampong papatungan. Okay. Now, kung mo igo nga yaning igo ning component na oil, pag nagparauran ning makusog, itong oil component kan asphalt overlay na nakalahi dyan, kumbaga ianod, lilasik. Lalo pag makusog ang oran na sostenido, makusugon ang oran na sostenido, lilasik itong oil component. Imagine nindo, an batak bagakan ina mga asphalt overlay, kadaklan, bilog. Kaso tagdo kan oran na makusugon niyan, tagdo ang tagdo baga bilog ang titamaan ka na kunya na gira o kadaklang kan potholes bilog natata na pa potholes ngayon natata na luho. So oil component pag titamaan nga ning tubig uran ianod ito sagkod nang natatada so asphalto na mismo na naluluho. Iyan po ang problema kan asphalt overlay. Kaya nga ni ibaga na lingawan ko lang na ito ugod ka subago duman kay Chief Jimmy, kay kumpadre na igwa siyang bareta ka ito, duman man gayud sa baretang alas 5 na ang 3rd Engineering District dai na matugot na i-asphalt overlay iyan once na matapos ang total rehab. Yan, ito tuugod tangan yan sa ihapot man kay Ma'am Lucy baka sa Lunes or taod-taod. Kung matugot kaan ang kunyan ang DPWH region na dain na yan pag-asphalt overlay. Tatal kumista, pag abot kan uran, pag in-asphalt overlay, tatagdoan na naman ilalasik na naman, ianod sa oil component kan asphalt overlay, lubak-lubak na naman. Iyo baga sa plano kan 3rd Engineering District, dain na nga kami matugot na ma-asphalt overlay yan. Now, so at least iyo po yan ang ideya. So balikan ta na ining sa Morera. Nagkaruluho-luho, lubak-lubak, kaya lang sadit. So kung tutukion iyan, i-rehabilitate na, sain maagi so kunyan. So mga vehikulos, both going to 3rd District and pabuelta. Now, ang sabi ni Ma'am Lucy, iyo nga papapiyo, ang gigibuhon nga kan DPWH is aasikasuhon mo na so mag-inibong na side kan tinampo na mabugtakan ito nin aagihan kukonkretohon mo na ito na makakapareho na ang kadakulaan pagtukad mo duman sa Morera duman sa tinampong nasa itaas na tuugod ng highway na dakulaon igwa na nin aagihan sa mga bihikulo left and right. Once na tumagas na itong left and right na tinampo pavement,
tutukio na dispwes, ining sa main problem na. O kaya, kung sa tuyang aanalisa ron, medyo huruhalawig pang panahon ang sasakripisyohon. Ta siyempre, makongkreto pa kan mag-inibong, matapyas pa kan bulod, taigo pa ning bulod na portion dyan sa right side, kung taman sa kuyang pag-rurumdum, sa right side going to 3rd District, and sa left side, medyo dain na ning bulod, diit na sanang porsyon. Tapos may mga residences gayud na agihan, right side kung hali ka digdi sa Legazpi. Ito pa ang medyo huruhalawig. Kaya halawig pang kunyan iyan dyan tabi. Halawig pang sitwasyon, iyan na sa Morera portion na antabi. So ibang mga lugar na pinagrehabilitar, daing problema. Ininot ng una sa gilid baga, iyon ang pigagamit mo niyan, then tarapos na nga ni iso iba Iguana, full nang nagagamit, so bilog na highway. Nagkakapirang porsyon na sana, so pigtutuki ang tahaw. Diyan, daing problema na sa hayakwan. Morera na lang talaga ang contentious na maray. Morera stretch. Tabata ding ibang agihan, ang mga bihikulo, compounded pangunyan kan travel season. Ining Semana Santa, mala mo, inda, si Madam Muriel, taga-ginubatan baga ini, kung pirang oras so kinunsumo niya kan biyahe, pasiring digdi sakon niyan sa istasyon. Peak season mo niyan, pag abot mo dyan sa may Morera, inda kung si Madam Muriel, nagbabiyahe dyan oral daw, pasiring digdi, inda ngun yan kung pirang oras nang kikonsumo kaan. So that's, iyan po ang kan, in a nutshell, ang kamugtakan. Aabangan ta na sana kung nuarin pupunan so pavement. Pavement pa sa nangani ha, mag-inibong left and right, kan Morera stretch. Bako pang so pinaka main problem mismo. Bako pang so pinaka problema na lubak-lubak. Pavement pa lang ang nahalato niya to na matapos. Kaya huruhalawig pa po yan na istorya dyan sa Morera. Halawig pang pasensyang kaipuhanan sa inconvenience. Tayo man, we have no choice. Maagi kita sa araw ka ini talagang problema. Papaano man ang paghirahay ka na dahil kita mata-traffic sa buton ta po. Dahil ta pagpara pressure sa dirita sa buton ta na daing iba talaga kitang hahampangon kundi iyuan. Dapat na maging wide ng horizon niya to ang pagsabot. Intindihon ta, internalize ta na daing iba talagang konsekwensya, traffic, tadaining ibang mapapadumanan. Magdadaraogan na sana sa diskarte sa kaskas kan trabaho. Ayan. Taang baritakan, paurotro na sana, paurotro, pero di kitang magiputayuan ng no other way. Talagang maagi sa araw ka na kabtang kan istorya. Ano aber ang sa tuyang opsyon, magparako ang kita kaandigdi. Daining iba, solamenting makunyanta, madidescribe ta lang so sitwasyon and makukonektar ta lang tabi sa gobyerno, maaraman kan publiko, at least araw ka ining naaraman na kan publiko, na ikwana ni Ma'am Lucy, magaan-gaan ang buot niya tong dita, naaraman ta na so level kan hero, kan gobyerno, na-assure na kita. Kaya lang, balik na kita duman sa sum total, halawig pa pong istorya yan, na arog ka na sitwasyon, which, kay puhantang ako unta, dahil ibang option talagang maagi sa arog ka na, kabtan kan rehabilitation phase. Yan. Now, ini po naman na sa Busay Bridge, na issue na naman ini ka nakalis na kunya na aldaw, semana sa Facebook, nagigiulok nga ni kita kanta, sinimbag na ang kaituman kan DPWH. Iyan bagang Busay Bridge, pinahiwas dakula na kung hali kitang Daraga o Legazpi, pagbaba mo, duman na sa pasiring sa Busay, ang right side na portion, dai paning approach. Taigwan ng mga residensyas dyan na tatamaan ka itong so approach, so pababa mo na pataas kang tulay. Ang igwan na po ning kargo kaan, kang problemang iyan, ang
DPWH Region 5. Bako po'y nihali isa ko. Kasubago nga ni, pinag-reiteran na ni Ma'am Lucy Castañeda, ang tagapagtaram kan DPWH, it's not the problem and bako yan kapabayaan kan kontraktor kan tulay na yan. Bako yan kapabayaan kan nakakontrata sa Makapa Corporation. Bako. Bako yan kapabayaan ninda, bako nindang sala kung natataday pa natatapos ang approach. Bako po iyan kapabayaan kan Makapa Corporation so kontraktor kan tulay na iyan. An igwa ka iyan nin responsibilidad susog sa lay na pinagpasabot man nga ni as in inakseptar ni Ma'am Lucy Castañeda kan DPWH Bicol, kami ngayaan dapat na mag-asikaso kaan. Dai ngayanin kasalan dyan ang kontraktor. Ang DPWH ngayaan naglalakaw kan gabos-gabos. Papeles, pagbayad, kung may mga kaso sa right of way, DPWH ngayaan igwa kaanin ning deber. Kung arin ngayon matapos kan DPWH, dispwes man sa namahiro, so kontraktor, in which case yung Makapa Corporation. Kaya, dahil man po ning deber kaan, dahil po ding basulon kaan sa Makapa Corporation. Kaya it is very clear, DPWH ang igwa ning responsibilidad kaayan. In fact, sabi nga ni Ma'am Lucy, kami ngaya ang nag-asikaso na kan, uto na nga ni ngaya sa Solicitor General ta. Igwa pa ni nagkakapera ngayon dyan na residentes na parang dai pa na si settle, so parang papagiho na sa nagayod sa expropriation proceedings. O pag maagi pa sa expropriation proceedings, haloy patabi iyan ta. Siyempre, igwanin mga hearing iyan. Pero su iba na propriedad, igwa na nga ning ginaraba bagad dyan, naariglar na ito. Sabi ni Ma'am Lucy, igwa na lang ni nagkakapera dyan na siyempre, nagtitindog man sa saindang deretsos. Okay? So DPWH po yan. And all the contractor has to do ining Makapa Corporation is to wait for the result. Tabako ninda yan trabaho na mag-ariglar kan mga right of way na yan, approach na yan dyan. And maski sisay na contractor, dahil po nindiber sa right of way, DPWH po, gobyerno, ang igwa kaaning deber. So, iyan po, sana malinaw nang naintindihan kan publiko, iyan na problema diyan sa Busay Bridge. Kaso kontraktor kan sa Makapa Corporation, anytime na matapos na ang papeles, dokumentos, clear na tabi, na deliver na kan DPWH region, so sa indang trabaho na, uyan na tabi, pwede na kamo dyan magtrabaho, tana, ariglar mina, so expropriation, buda so right of way, sige na. Dispwesa naman, magkakatrabaho po so Makapa Corporation. Bako, yan, malinaw tabi, yan ang sitwasyon andyan sa Busay Bridge. Kung may magbutuan naman kan sa Facebook o kung ano, ipasipara na sa nando, tada iyan nakakasabot. Daiyan nagkalkag ning maray tabi. Basta sana pumugawak. So, iyan po ang manungod sa bagay naan. Diyan sa Busay Bridge. Kung noarin tabi, makukumbinsir. So, nagkapera dyan ako niya na property owners na ma-expropriate na iyan, o kung matapos na sa proceedings, kung paagi yun sa proceedings, only the Solicitor General and yung proceedings ang makakadeterminar ka iyan. Buda so pag-follow up man kang DPWH. And the contractor has to wait lang tabi. Taday sinda pwedeng magkunyan dyan, maghiro dyan sagkod na bako po yan clear. Pero ito sa contractor, anytime na trabaho na yan na magtaram na sa DPWH, matik iyan, madalion sa na iyan tabi. So yan tabi haan manungod sa bagay na dyan, problemang yan dyan sa Busay Bridge, buda itong sa kunyan, sa 3rd District Maharlika Highway Section
rehabilitation. Igwa ka aning bareta si Chief Jimmy, Chief Jimmy, bakong igwa kang bareta na igwa na ning proposal sa third district engineering na habo na ipa-asphalt overlay yan. Narimduman ko nanggad, parang duman yata ito sa bareta alas 5. And ihapot ta kay Ma'am Lucy kung pwede man nanggad ang tabi na dai na ipa-asphalt overlay yan. Tal kumista, kung i-asphalt overlay, iyon naman sumangyari kung magparaoran, maluluho na naman. O mas maray na ganitong konkreto sa naman, tapang matagalan na. Itong sa asphalt overlay, convenient talaga, magayon smooth ang dalagan. Kumpara mo sa kunyan sa ining konkreto sa naman na dalan. O di anong advice dyan tabi, pwede na kita, Jerome, pwede na. O di magdadarangugan po kita dyan hapon man sa programang Bicol Target, pero sa tingog kan Banwaan magdadarangugan po kita por sobre kan igwa po kita din taunan po na pag-commemorar man kan sa tuyang Semana Santa parte kan kontribusyon man yato DCGB na mapakusog pa ang Catholic faith nyato, magnilay-nilay kita, magbalik loob sa kagurangnan, mga programang pangkamahalan po. Kaya ini po ang ultimong presentasyon kan tingog kan Banwaan ngunya na semana. Madarangugan kita Lunes na tabi po. Pero diyan na hapon naman igwa pang Bicol Target Budaso Baretang alas 5 tabi. Sa pangarang kambilog na tropa, salamat kan sa inyong pag-antabay. Ay an masunod palan sandali yung nabasa ta kasubago Miyerkules ngunyan. 10:30 to 11 Simon Senior Chris Bernarte. Yan. 10:30 to 11. Salamat po kan sa inyong pag-antabay. Have a holy, blessed, Holy Week tabi. Ay, alas 11 ito tabi, Indimar. Yaon digdi kaya o 10:30 to 11 na palan. So 11 na ito. So masunod si Indimar masunod si Indimar palan 10:30 ta 11 si Monsignor Chris. Ini kaya sa tuyang papel digdi 10:30 to 11. Igwa pala ng changes, 11 si kunyan si Monsignor Chris. So, day maghali, tulos na masunod po, si News Director Mardela, ako po si Pio Fernandez. God bless us all. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antab.